Haino se coronavirus ebrumani bisingni kana nai tongkha, abo bai belaino jwngjalo kwlaibaimani kwrwi nukhungni lukurokni simi chengwi jotono. Kwrwi nukhungni lukurokni bagwi hakotor hapang laithangnai bisio bo mairung magna rimani tei taklai bisio bo mairung rijaknai Diwali jora hinwi saklaimani. Tamoni hinba o chacha rara jorao kisaswk mairungni chubachu manwi tong kosong lukurok tei kisaswk bohok supungwi manthun hinwi, phiyaba omo hai jorao se teibo jwngjalni bisingo jwngjal achaisio. Saimankha Khowai hangkor khopjak Tulasikor RD block bai khopjak Rajnagar ADC village ni salka Rajnagar ration shop phiyokjakya hinwi. Koksilchamung kasaka ration shop ni dealer Balabodro Debbarmani sakao. Amchaini lukurok koksiljakha ration o magna mairung simi rijago, khoknwi khai mairung rijakma nahana phaikhe podre pod mairung kwrwi, waisa khe kerosene kwrwi, waisa khe tamo tamo kok sawi kiphilwi rohorjago hinwi. Amchaini lukurok teibo koksiljakha talo salchi ni ration phiyok khe tei sal nwichi khe kholobwi tongo hinwi. Amchaini lukurok naio dakti dakti ration dealer no o jagani norwi rohornani. Mo tini, ano kok mo tini phana phano ko ta mairung kwrwi wngwi mairung ni nana thang bo phas phaiya tabuk. Sal bwswk romwi bo atwi khai side no khai. Wngkhe te 4-5 din dhore no bo somano hoite je phayakmani doga boddo mamung se. Mo Bolobodro ontoto iko je phayung phaimani, bo je phayung phaimani, mono mane thik moto khai mas maya ration mairung. Public bo do je hoi hore ni khai phayo thango, laisugo phayo, ati khe mano ma thanayo, ketin do khai som kwrwi, dal kwrwi, chini kwrwi, mano tomra khai abo maya, abo mungsa mano mungsa maya ati wng. Hwnkhe ta bini bagwi nok tam khaina, je oro phai bo khulokya mairung riya wng tongo. Chwng khai naio public borok khai chwng kaham khai manthung. Chwng chini manthai chwng mana nangnai. Time to time mana nangnai. O, tei je phainai mas rok bo hai riya khe no bini bagwi tam, bong tam action nang dealer ni. Abo rok hwnkhe chwng oro DM rok bai phano thangwi chwng ma wngkha kha. DM office o phano thanai nangnai kagoj o kaisa bo khaiwi silaiwi, kagoj o silaiwi DM office o ma thanainai. Nwng mo jagani mung khe? Rabicharan Chulpara. Bo ponchayat o kwlai? Haricharan Chulpara. Bo ponchayat o kwlai? Mo Purba Rajnagar. Ration number 1. Bo ponchayat o kwlai? Block hwnkhe? Nwng mo ration je bodong mane sal bwswk romwi ba bodong tongkha? Omo daily no phaio, daily no bodong, hwnkhe bo sao, mairung sok paiya kho, muti dino kho phainai sok painai hinwi sao, haiphano sok paiya. Ang swkango December mas ni hoite swkang ang 4 mas phonto mairung maya, 4-5 bar mas laisugo. Haiphano mairung kwrwi rok wng thango, hwnkhe muti dino phaidi hwnkhe adino khai bodo dogarok phiyokjakya, atirok mang, atirok mang, 4-5 bar phaiphano se malangya wng thango. Pura 4 mas pura ang mairung malangya, nono tei bwskang mas ni hoite khai full rohornai hinwi ekdin salsa ang bosta kotorma twi phaikha. Haiphano adino ang mairung malangya, 1 mas ni se mairung malango adino. Aphuru nwng sa saka sikang masa full nwng rina kok mai ta sa sankha nwng bongno? Aphuru khe bo achukya rok wng thango, tei kunu borok no achugwi tonigo. Nwng mo ration dealer mung khe tam kha? Bolobodro. Bo no tini kunu phone khaikhe phaidi hinwi? Tini kuno phone khaiya, ang to phone bo twiya, oro kwbangma chwla rok phone gwnang, phone khaikha, oro chwla rok tongnai rok phone bini switch off mang se switch khulokya. Mo ration sal bwswk romwi mo hai khe nokno tongkha? Obo hinkhe balokha, bura rok phaio je o je free mairung simi bo rihoro. Te rang bai maya. Tini 24 tarik wng thangkha. Tak bo bini oro kerosene tongkhai som kwrwi, som tongkhai kerosene kwrwi, mairung kwrwi omo hingnai. Borok hakchalni tongo, phaiwi kiphilo, tabuk bai borok waitham, waibrwi, waibrwi wngkha. O mairungno malangya. Borok to chana bagwi se oro phaio. O phal nok wngkhe sorkarini manthai hinkhai kwbangma borokni sep tongo. Khongnwi bai malango hinwi phaimani. A khongnwi bai malangya wngwi dukano paiwi borok tabuk puisa kwrwi wngkha. Haini bagwino mo dealer no hino bo. Chwng hinlaio. Bo boptijat borok. Balukha bo. Bini bwsa cherai phuru se borok dealer. Kai paikha. Bini o tongmungno tabuk khibiya. Sal bwswk romwi mo hai khe tonjakha? Bo omora so bo hai maso 10 din khulukha tei 20 din khulukya. Tari tongo watino, iko time no bahai hai bo. Bini obo hai tongmung hinkhai, bahai khe chanai oroni borok je ur bura buri se tongo ta khai bono chajakya wngwi omo hai khai mo ma kok ma salai khe kuthumwi. Ta bini bagwi DM, SDM tamo kok kwchang? Bini bagwi hinkhe ta kwrak nai mwthang khe bono podai khe kaisa ma swnamnai, bono nornai, A kok ma salbai naijak. Abo khoroksa bai kwbangma borok khai. Bo daily da mo hai khe mairung kwrwi omo kwrwi sai tongo. Rio saltam salsa rikhai sal te salsa riya. Bosta sainai saitam twi phaiyano boroni bo. Tei kiphil thangani biyang bo. Laisa sukha. Sal bwswk laisa nakha no oro ration board o mane? 5 din. 5 din waisa no mangko bai malai phaiya da? Malai phaiya. Bo no mangsi. Mo hari sa. Nungmo ration dealer mung khe? Bolobodra.